Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king kapigaganakan karing sablang meyangu na bie. King makapasubaling paralan, daraun taya iting misa para king kapayapan da ring eganaganang meyangu bie, lalu na retang meyangu bie pauli ning COVID-19, ring meyangu bie pari, ring meyangu bie a pangadi da ring makayantabe kaniting kaorasan, at ring meyangu bie a makasulat lagyu at makabili keni king altar. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Robert D. Feliciano, kura paroko ning parokya nang San Jose, king San Jose Malino, Mexico, at director ning Archdiocesan Commission on Catechesis ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. Ginu, karing kekeng meyangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, ing kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, ing kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangatmu kekatamu king sablang tula ampong kapayapan king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Didinan tala pung ulaga deng sablang meyangu na bie, kakaluguran, kapamilya, at lalu na pu pane dang sasabian kekatamu, retang meyangu na bie na atyu pa purgatoryo anggang ngeni, na aduan da ing kekatamung panalangin, at ila pu reng didinan tamung ulaga. Ngeni pu ing All Souls Day. Buri nang sabian pu, ikayung menyulu napun, kailangan kayung pasibayung manyulu ngeni. Uling ngeni ya pa talaga didinan ulaga detang kaladua da retang pintalan yu napun. Uling ngeni pung aldong iti, ing Santa Iglesia, balamu pu, as it is the closing liturgy of All Saints Day, is to remember our dearly beloved on the All Souls Day. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Ika ing ligaya ring ating kapananiwalan at ing bie ring makatuliran. Ing Anak mu kinabus na kami kapamilatan ning kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Uling ding kapatad ming meyangu na bie, paniwalan da king ing misteryo ning kayang pamanyubling mebie. Bustan mung makirake la king tula na't kanuanan ning tutuking bie. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Atsu la king gamat na ning Dios ding taung matulid, at e na paintulut ing dumalan lang kasakitan. Bala da ring mangmang king mete la ding taung matulid, at king ing kamatayan da metung yang kapahamakan. Wa, lakwan da katamu, oneng iti e kapahamakan. King kamatutuanan, atsu la king kapayapan ding taung matulid. Mapalyaring magdusa la king akakit da ring tau, oneng atin lang matibe kapanayan king bie alang angga. At kaybat ning makuyad dang kasakitan, tanggap lang maragul a kaligayan, uling mesubuk la king Dios, at meyakit lang tapat. Wa, sibukan na lang anti ing gintu king aping paglaso, at metanggap lang anting ain a durulukan. Kamtan da ring manalig king Ginu ing tune beluan tungkul karing paralan na. Detang menatiling tapat mibiebie lang kayabe na king lugud, uling maganaka ya at malunusan karing pinili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mu ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kakung kapagnasan. King templo na sa karin ku manuknangan, king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. O Ginu, pakiramdaman mu ing yaklis ku keka. Malunus ka sa at pakibatan mu ku. Buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e me sa papampan kanaku. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku. Takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E wari mituru kekayu, king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus. Mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na. King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan na. Ban nung makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibiebie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus. Ban sira na ing upaya na niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Potang datang ne ing Anak ning Tau antimong Aring makakamal at ding sablang angkel a kayabe na, lukluk ya king mal a trono. Tipunan na la arapan na ding sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawanyan na la karing aduang grupu, antimo nung makananu ing pastul, kakawani na la ding tupa kareng kambing. Ibili na la king banda nang wanan ding tupa at ding kambing king banda nang kaili. At sabian na ning Ari karing atyu king banda nang wanan, Munta kayu keni, ikayung binindisyunan na ning Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu manibat pa king pangalalang na ning yatu. Uling meranup ku, pepakanan yu ku. Mawa ku at pepainuman yu ku. Dayuan ku at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Lubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku at liningap yu ku. Atyu ku king sukulan at delawan yu ku. Ipakibat da kanita ding taung makatuliran, Ginu, kapilan da ka ikit danupan at pepakanan da ka, o mawa at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas ka at pepaimalanan da ka? Kapilan da ka ikit masakit o atyu king sukulan at delawan da ka? Nganang makibat ning Ari karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, king ing ninuman depat yu king metung kareting mangalating diling kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king banda nang kaili, Dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Munta kayu king alang anggang api at isidya para king diablo at karing anghel a kampun na. Uling meranup ku, oneng e yu ku pepakanan. Mawa ku, oneng e yu ku dininan imalan, inuman. Dayuan ku, oneng e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, oneng e yu ku pepaimalanan. Masakit ku at atyu ku king sukulan, oneng e yu ku delawan. Kanita tumutul la, Ginu, kapilan da ka ikit danupan o mawa o dayuan, lubas, masakit o atyu king sukulan at e da ka sinopan? Nganang makibat karela ning Ari, Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng sopan ing metung kareting malating dili, aku ing pigkaimutan yung saup. Inya munta la king alang anggang kaparusan, oneng ding taung makatuliran munta la king bie alang angga. Mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing Ginu malingap ya kareng taung malingap kareng aliwa. Ini pu ing malino nang sasabian ning Ebanghelyo kekatamu. At tatandanan yu pu, one of our gospel, Sunday gospels, ita pung ending na ngana pung sasabi, ikayu pung mag-recall nung atatandanan ye pa. Sabi na, reta kanung mapakumbaba, ay na retang matas, mibaba la, at detang atyu king mababa, mitas la. At sasabian na pu, ing Ginu, malugud ya kareng mababa at kareng mapakumbaba. Balamu pu, pakiramdaman na la ning Ginu retang taung mababa at detang mapakumbaba. Na pin pu potang lawen ta ing gospel, ing Ginu malingap ya kareta pung taung malingap kareng aliwa. Uling ya pu mismu sasabian na, nanu man ing gewa yu kareng pekamangalati, kanaku yu gewa. Balamu pu, pu-point out na ning Ginu tamu keng mebasang ebanghelyo ngeni. Potang atin kang gagawan, e me mu ne mang gagawan mu para ketang taung ita. Gagawan meng mismu para king Ginu. Uling balamu mu, iting inaus na keka at makibat ka na pin makanyan meng gagawan para kareng aliwa. Potang pu, o bakit ining ebanghelyo keng All Souls Day, o keng maldang kaladua, o kareng sablang meyangu na bie? E ku pu linguist, pero mahilig ku pu mamialungan at magsasabiasa, gana-gana pu, magsasa ku pu. Pero atin ku pu kasing metung a makikiliting amanu, sabi ku, o bakit kekatamung Kapampangan, o te taya ausan kapagmasusyan da ring maldang kaladua? Ing sasabian tamu pu typically is kapagmasusyan kareng meyangu na bie. E wari pu, balamu mu, potang we translate meyangu na bie, the dead. E wari ne pu. Pero potang sabian taya All Souls Day, maldang kaladua, translate taya pu directly from All Souls Day, maldang kaladua. We're not only talking of, sabi ku pin, deng mete. Kasi itamu ngan atin tang kaladua. E wari pu, nung ala kang kaladua, aye, kapu tau ngara. Deta pu ing reference tamu as Catholics. We are both body and soul, ngara pin pu. Keng pung, keng theology ngana pu, detang adua ngareta, they interplay in a person, ngana pung sasabi, may that person be alive or that person may have dead. Ngana, when you are alive, they see the body. Where is the soul? Ay, me pu pantunan. Ngara pin sasabi, lawen mu nang gagawan na ning tau. E wari, at sasabian da, potang atin yang gagawan, it is the interplay of the body and the soul. At neng kayang ing soul, ausan taya pung the spirit of the person. E wari ne pu itang espiritu tamu, ngara pin. When we die, me-separate la pu kanu reng adua. The body, malaso ya, the soul will continue living. Balamu pu, sabi ku, itang balamu, meko ya ne ing espiritu keng katawan na ning tau, pero it's still alive. At sabian na pu ning kasalpantayanan, nitang last part na pu ning sasalpantaya tamu, ating pamanyubli ra mebie, e na pu ning mete ngeni, nune, our translation is, at deng pamanyubling mebie na ning katawan. The body. Kasi pu, he had to be reunited with the spirit, the soul, ngara pin pu. So, interplay pu of words. Meyangu na bie. E ku pu balu kekatamung Kapampangan nung pung familiar ta pu. Pangin sinabi mitang, menangu lang asan. E wari pu, kabalu nung daramdaman ye pa pu ita. Sabian da, menangu lang asan, menangu na la pupul da. It referring pu that, balamu mu, they have gathered, tinipun da na la, lingwal da na la. Ngana pung sasabi kekatamu, potang sinabi nang menangu la pung tilapia. Buri nang sabian, from the fish pond, leko da na la. Potang kai, tinipun da na la at pagumpisan da na lang bibenta. Ita pu ing metung a baging, sabi ku pin pu, magsasa ku mu pu ne pu. I'm not that a linguist. Pero ne pu kasanting potang sabi na, meyangu na bie, tinipun da na la. Sabi na pin pu, piyabe-yabe da na la deng bie da reng tau. At itang bie, ngara pin pu, nung lalawen tamu, pagmasusyan tamu ngeni, e la no man kabud na mewala, nune mitipun-tipun la. Nukarin la pu mitipun, sabi ra pin, kaburi tamu sana nung mititipun la ngan banua. E wari ne pu, tinipun da na la ngan karin. Na pin pu, potang sabian deng meyangu na bie, para pu kanaku ne pu. Ing lawe ku balamu, itang bie pitipun-tipun mu. Keng kekang meging bie keti king yatu, apin ita ing dadala mu banua. Na pin pu sabi ku pin, na siguru ing ebanghelyu tamu tungkul ya kaniting Nanu ing mayap mung gewa? Balu ta naman pu, it's always an interplay of nanu man ing gewa mu keti king yatu will be the definition of your death, of your life after death. Ngara pin pu. Na pin pu pota lawen tamu na sabian ning Ginu, sumebiasa kang liningap, ing Ginu lingapan na ka. Balamu mu pu iti ing ablas tamu. Agyang ikatamu naman pu, potang mete ka, o potang atin tamung mete, pipagkwentuan tamu itang mayap dang gewa. Ing wari pu ne. At iti ing buri tamu maging reference, at itang maging alakwan tamu kareng tau. Ing wari pu, itang mayap a depatan tamu kareng kaparatan tau. Sana iti pu ing maging tatak, ngara pin sasabi. Pero ing naman pu buring sabian kekatamu, ita mu ing lalawen tamu, sana takpan na nitang marok itang mayap. Ita mu pu neng kaya ngara pin, mas mididinan ulaga itang kayapan. Agyang atin itang marok. Na pin pu, siguru kekatamu king kasalpantayanan pane tamung titimid ita, detang mal dang kaladua king purgatoryo. Kasi balu tamu pu, to reach heaven must be truly purified. Ngana pung sasabi ning kasalpantayanan, nung atin pa murin dungis ning kasalanan, na pu kanu, yes, it is not yet time for you to reach heaven. Na pin pu, ing metung a santo, sasabian na, don't think, ngana pu, that a person who died, o person na mete na, ngana pu, will automatically go to heaven. Even though buri tamu ita. Pero they will not, ngana pu. They will remain until their soul is really cleansed of all impurities, then they go back to the Creator, ngana pu. Sa uling pung balamu kekatamu, para magpaganaka mu naman kekatamu, itamu pung mabie. Potang mete la at pane nang sabian, "Ha, atyu ne banua, atyu ne banua." Manyaman pung isipan ita, pero lalu na pung paganaka kekatamu ngara pin, itang e tala tutuknangan pangadi. Uling kasi balu ta keng sarili tamu. We may think na atyu no heaven, ngana pu. Pero sabi ning tang santo, in katutuan, they are longing for our prayers. Bang kanita ngana pu, tune la pin miras banua. Balu mu, nung nanung kaynan na ning kekang pakamalan king bie, nung nanung meging kasalanan at kakulangan na. Reta pu kanu, e la mawala, anggat alang mangadi, alang mamantabe karela, bang kanita ume lang talagang really malinis miras banua. Ing ebanghelyu pu, sasabian na kekatamu, nanu man ing malating gewa mu keti king yatu, ing maging dalan na ning kekang pamamunta king kayarian na ning Dios. Anya pin pu, ikatamu as the living, e tala patugut pangadi, bang kanita sana ngara pin pu, tune pin, ing sasabian ning ebanghelyung kayapan na ning pangatau na, yang magdala kaya king banua. Talakad kayu pu, at ipasyag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete king Ginu, king ding kakilala tamu, at ding dakal a e tala balu. Nga tamu pung manalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang meyangu na bie karing kekatang pamilya, ban damdaman do ring amanung pisyag nang Jesus king krus. Ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bie, Pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante siping dang pagkeran ding maging alurang anak, at para karing miyatdanan king balita a ring anak da meyangu no bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la, at para king nanu la mamamate, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, makiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan uling mebating na ing kapanaligan da king bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate a alang kapanayan a pamanyubling mie, para karing ing kamatayan e ya maygit king alang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie ban mika maygit a lugud at hustisya, para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan. Ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan a para la da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king online streaming, karing miyayaliwang programa ning kekatamung radyu, ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, at ring kapagnasan da ring kapatad tamung magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, lalu na i Hazel Grupo Ramos. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meyangu na bie, ipanalig mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mong liguran king bie. Pagkaluban mong kapaynawan at kapayapan, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, wasan mu sana reting sakripisyo, kapamilatan ning daya nang Kristo, ring kasalanan da ring kapatad ming meangu na bie. Linisan mu king danum ning binyag, king malugud mung pakalulu, pagkaluban mu sanang kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pinili nang mate ya ban keta akabus no ring sablang tau king kamatayan. Dinaun na ing bie na ban keta mie yang alang kapupusan kagum ding taung makatuliran. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang, daratang king lagyu ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu ming itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi kanitang bengi mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne iting tinape, dinuang ne kareng kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti, ikongan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinuang ye iti kareng kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Arsobispo mi, i Pasiano, ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pamanyubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan apostol, kambe nang San Fernando, San Gabriel Arkanghel, at kambe da ring sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampo keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan king Ibpa, maus tamu pu keya kareng amanung mituru kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na kareng apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisan metung me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la reng mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Di kita malilimutan, hindi kita papabayaan, nakaukit magpakailanman sa aking palad ang iyong pangalan. Malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Sanggol sa kanyang sinapupunan. para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramentong pigkalub me kekami ing mipaku at sinubli mung mebie anak, idala mu sana king ligaya ning pamanyubling mie ring kapatad ming meangu na bie a mipadalisayan kaniting banal a misteryo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para kareng kaluguran tamung meangu na bie anting kapagmasusyan king daun. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ing pakalulu mu e me adarayu karing mamaus keka king kapanayan, malugud mu lang balikdan ding talasuyu mu a meko na keti bie, iti mipapasyag king lagyu mu. Lalu na retang meangu na bie pauli na ning COVID-19. Reng meangu bie pari, reng meangu bie a pangadi da ring makayantabe kaniting kaorasan, at ding meangu a bie a makasulat lagyu at makabili keni king altar. At pakibilang mu la karing banal mu kapilan man. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan na la sana ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angeles, lualas sang salubung keka ring martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at ala nang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angeles, lualas sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at ala nang Jerusalem. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduk yu la reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. King maula nang lugud, ing Dios ning sabla pamamatula pigkalub ne king tau king kalam ning bie. Panuanan na ko sana king kasalpantayanan, king pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, at king kapanayan a mibangun kong pasibayu king bayung bie. Amen. Kekatamung mabie, ipagkalub na sa ing kapatawaran at karing sablang mete ing karinan ning sala at kapayapan. Amen. Antimo nung makananu yung paniwala king ing Jesus, mibangun ya ibat king kamatayan, Makanyan kayu naman sanang mie kambe na king ligaya karing banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, bang luguran ampong suyuan ye ing Dios. Salamat king Dios. Bapu Reyna, Indu na ning pakalulu, Bapu Reyna, bie yumu panaligan di, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, pangisnawan mi, daralungan mi, mangatatangis kening karena ning lua. Na muna wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepu na ning bie.